bakunzi bacu ba Holy Altar twongeye kuramutsa turonse umunsi mwiza tena kugira ngo tuganire muri zino mpera z'umwaka kandi tubifurije umwaka mwiza mushasha kandi na Noel nziza kubamaze kwitangura batarayitangura. Hanyuma no munsi twongeye kwibakwe turi kumwe n'umushitsi canke muvuga butumwa zamenyereye kugira ngo kumbure yashobora ubwiwe kwidondora hanyuma ababaye ubwa mbere bakimubona kugira ngo kumbure ababwire uwo ari we hanyuma duheze tubandanye turabuhaye ikaze mukozi w'Imana. Urakoze cyane. Izina nitwa Alfaxade Nduwimana, sanzwe n'umupasiteri mishengo yitwa Grace for All Nations. Murakoze cyane Alfaxade Nduwimana, mumva n'umupasiteri. Hanyuma none iminsi mikuru ya Noel yagenze gute? Ego nkuko turi mu gihe ciki aho turi twebwe abandi bari mu kindi gihe twahimbaje neza, turashima Imana, tuza mu ngoro y'Imana, turasenga, turaririmba, turakorera Imana, hama tuja mu ngo twanezerwa nkuko bisanzwe ni bose bafite umunezero. Ni gihe cyo kunezerwa mu bisanzwe. Okay, murakoze cyane. Hanyuma muravuze ko ubu turi mu gihe cya Noel, kandi Noel ni igihe abantu bibuka ivuka rya Yesu. Ntabwo ari itariki yo kuvuga kwa Yesu, ahubwo nibaza ko ari ivuka rya Yesu no kwibuka soko. Niko kire. None Yesu abantu batamuzi, Yesu ni iki, ni inde muri make? Muri make iyi tariki naho tuyibuka siyo tariki yavutse ko birazwi, twiko kuvuka kwiwe. Igikenewe si tariki, igikenewe kumenya ko yavutse, ni umwana w'Imana, n'umukiza w'abantu bose. Ibyo kumenya mu ncamake ni kumenya ko Yesu ari umwana w'Imana, yaje mu isi akavuka, akabaho, agakura, agapfa, akabambwa, yapfuye amaze kubambwa, hamarazuka aja mu ijuru, ubu twiteze ko agaruka. Ngize rezime ibyo bintu bikuru byo kumenya rero, kwibuka kuvuka kwiwe, gupfa kwiwe, kuduga mu gihe kwiwe no kwiteka kugaruka, ibyo bintu bikomeye kurusha ibindi. Hariho abantu maze iminsi numva bavuga ngo Noel, abantu bavuga Noel ari byo kwibuka itariki Yesu yavukiye ko, ngo abo onye bavuze ko atamana iriho. Baragerageje kubisobanura bavuga ngo Noel no ni nonyene, Eli ngo ni Imana. No kuvuga uvuze ko no Eli no kuvuga ngo nta mana iriho. Icyo kintu wewe nk'umukozi w'Imana ukivuga kwiki canke uciyumvira kwiki? Izi ndimi z'amahanga nizo ziducanganya kukumva Noel si Kirundi. Biroshe tuvuze Kirundi kuvuga kwa Yesu. Niko ndavuga mu Cyongereza tuvuga Christmas, ntabwo ari Kirundi. Rero ibi amastware n'inkuru nyinshi ziri nyuma y'ayo majambo bayasigura uko bagombye. Twe dufata ukuvuka kwa Yesu, turemera ko yavutse. Mbere mu Cyongereza the reason of the season canke igituma isezo y'iminezero hari no kuvuka kwa Yesu. Ariko bigaragara abantu barabihinduye. Najikintera kuza kuvuga hano kuri izi kamera nuko muri iyi minsi mikuru hakugwa ibyaha byinshi. Cyo kintu kimbabaje kintuntuze ku Noel, banywa cyane inzoga nyinshi, basambana cyane, bakora ibintu byinshi bibi. Umva nabo bantu bahakana Yesu bwabo, bagacamuhakana ko atanavutse. Hari n'uwambwiye ko na Pasika itagikenewe. Urumva tutakwiye no kwibuka Yesu. Turi bumwibuke, twiteze kwaza. Yavuze ngo tuzokwame tumwibuka mu buryo bwinshi. Niki ni kimwe cyo kumwibuka. Abavuga uko n'insiguro zabo, Yesu mabira y'Ikirundi tusoma kuvuka kwa Yesu nuko kwagenze, kuvuga kwiwe nibyo tuvuga. Ariko ibindi by'iryo siguro hari n'ibindi bita ngo vya Christmas tree ntibiri muri Bibiliya. Ibintu bivuye mu vy'Imana, bija mu migenzo, mu masoko, abantu bose baritegura mu mico yabo. Rero ukwikaye by'imico twe dufite umuco mu ishengero wa Bibiliya, tuzi ko Imana ihari. Numva rero n'abadasenga Imana barahimbaza umunsi mukuru, barahimbaza uko babizi.
ntibahimbaza n'umunsi mukuru ni konje bakora ibyo bagombye kuko bikoze kuri noweli siyo noweli. Murakoze. Okay, none muravuze muti ikintu gikubaza cyane muri munsi wa noweli usanga nk'abantu nka twebwe tuba mu bihugu by'uburaya dusanga abantu bakora ibyaha ngira ngo n'utabura kuri icyaha aca n'umugenda gukora ku munsi wa noweli abasambana biba banywa inzoga bagira byinshi. None wewe wibaza ko byo biva kuki mu misi ubaye ngahanya handatse ko niburi si munsi y'imyaka 10 uri ngahanye muri Australia, we wibaza ko byo biva kubera ko abantu bace bakora ibyaha cyane ku munsi wa Noel ngo kwindi misi mikuru dufate umwaka mushasha kuri Pasika kasanga ibisanzwe ku munsi wa Noel akaba ahantu bo babona ko bakwiye kwinezeza bagakora ibyaha byinshi cyane. Mu myaka yoyo irarenga 10 cyane muri 20 haburamo nk'ibiri gusa. Muri rusangi ibi nagenda bimenya mu minsi ko ndahabaye bobo kuri weekend ku gatanu ku gatandatu kwa Mungu nta kazi kaba kahari baba bafite amafaranga bakaza kunezerwa. Rero habaye konje nta kindi kintu bakora n'umunezero w'isi bimwe byita anasa bavuze mu gitwa anasa niryo uyu munezero w'isi. Aho umuntu yosenza Imana aho umuntu yo kwisonzesha umuntu yokora Imana ariyumvira ibintu yokora binezera umubiri. Urumva ibintu byose binezeza umubiri barabikora ku ma weekend asanzwe. Rero baye Noel cyangwa yindi konje ndende nyuma y'indwi zibiri baca badaboringa baca bikora cyane n'amahera barayaciye saha gusa. Ni muri Afrika n'abakristo n'abatabakristo urazi ko no bambara gahuzu keza urumva barabyitegurira bakarondera amafaranga akahazogira umunsi bagize nte bafite icyo bazokora. Rero umuntu akijijwe akora ibyaye no gukizwa n'umunyabyaha akora ibyaye n'ibyaha byiwe. Bibiliya bivuga neza ngo umunyabyaha nashika akora ibyaha nashikare yandure mugabo wezwa ashikare yezwe. Mu camake nuko ndabibona nake ntwohora turi buvuge tugira abantu ko bakwiye kwitega Yesu kuko azoca imanza. Okay, murakoze cyane. Hanyuma rero tutagiye muri byinshi nk'abantu bari kuraja mu ijuru nk'abakristo abantu biteze kumva inzamba ubabwiye iki imbere yuko kumbure utangura guhava uvuga ijambo ry'Imana kubyerekeye iminsi mikuru bumva abazungu bagenda kwinezereza mbere ubunye n'abantu b'abarirabure baramaze kwandukirwa urumva ko bafise abagenzi b'abazungu sana abagenzi bacabacana mu vyaha nk'abantu bari kuraja mu ijuru ikintu hano ari igice babwira abakijijwe bitubwira ngo umuntu agumye icyo yakiriye mtu ashike arico naco wakijijwe agakiza nakabandanye ntabwo twazimiye. Hanyuma abatarakizwa nabo bikubita gashi baraba hisigeze barabe ibiriko biraba. Izuba gusa ryaratse nje ndavuga nti harimo inkebuzo kweri izuba rashaka kwaka rikarenga ibiza ariko biraterana byinshi. Rero nagira mvuge ko abantu bakwiye kumenya Imana bakanayubaha. Abantu bakwiye kumenya Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwabo. Hama tukitega ko inzambi ivuga inzambi itaravuga dukora ibikorwa by'amaboko twiteze kwaza kuko tutabikoze uko kweri hazokwicuza kudasanzwe na cyane cyane bo mugira abari mu mashengero ntibakora umugenzo gusa bashire mu ngiro ijambo ry'Imana bumvise kuva kera n'iryo bazi bagira umwete wo gusoma Bibiliya bagira umwete wo gusenga bagira umwete wo kwitegura no kuba maso bitoza umunsi n'isaha bizoba giturumbuka mu cyamake n'ivyo. Murakoze cyane murumvise rero ko ibyo impanuro umukozi w'Imana tubwiye ni ukuvuga ko umuntu akwiye kwitegura kuko tutazi umunsi n'isaha Yesu azozira ko mbere Bibiliya ivuga ngo azoza nk'igisuma. Igisuma rero kije byumvikana ko Yesu gihazobaje azoba ari umusuma aje kwiba ishengero yabyo bita mu Kinyarwanda ngo itorero. Kuvuga ko rero bisaba ko twama twiteguye kugira ngo igihe Yesu azobaje gutwara ishengero cyangwa azobaje kwiba ishengero kiwe ko nawe muri abo yo kwiba uwo burimo. Murakoze cyane. Basi rero nibaza ko twagomba duhe umukozi w'Imana kugira ngo kumbure atubwire icyo Imana yamushize ku mutima. Murakoze cyane. Inyuma yuko tuje kugira introduction cyangwa introduction cyangwa intangamarara
y'uyu munsi mukuru wa noweli turaguhaye ikaze kugira ngo ubandanye imana ikugire neza. Ntarasenga ngo mvuge ijambo ry'Imana ku byo twari tuvuze ngo ngere kandi kamwe hamwe no kwitegurira Yesu niryo ikintu kimwe ngira mvuge nama navuze narafuha pase narakivuze n'urupfu rushobora kuza umwanya n'umwanya Yesu ataje urupfu ratujana burya umuntu birivuga ngo imyaka yacu ni 70 kubw'intege nyinshi 80 nk'uko turahaye tujya neza tukabona neza tworamba 80 none bisobanurwa ko rero uzi ubwenge uharura muri 70 ugakuramo yusigaje cyo yijanye rero uca witegura reka senge Imana mbwe ikiri ku mutima wanje kansenge mwami Yesu Kristo ndashimira kengurutse Mana ukugira neza kwawe turonse umwanya kandi wo gushingira intahe kuko tukiriho tukibazima turagushimiye ko tuzigama tugushimiye sezo nk'iyi turimwo yahaba no kuranezererwa ishengero ryawe gibuka kuvuka kwawe n'abatarakizwa gira umunezero ariko twakwinginze ngo udushoboze tuvuge ijambo ryawe rishikira abantu ngo bakumenye bongere kwibuka kuriho kandi kuzogaruka urakoze kuduhezagira ukadushoboza senge ijambo ryawe n'umwanya dukoresha n'abazokuza kubiganira ndabasengeye Mana ngo bazumve ijambo ryawe rigire bavane bashikanyuzo bukoze ni mizina rya Yesu umwami n'umukiza nsabye nizeye amen amen. Urakoze cyane kumpa kano kanya ikigwa nifuza kuvuga ngomba kuvuga ngo Yesu Kristo ninde. Nifuza ko rero abantu benshi bashoboka bishobotse abantu bose ko bamenya Yesu Kristo wariwe kuko hariho bandi ba Yesu bavuga muri Bibiliya hari uwitwa Yesu Yusito uwo si Yesu Kristo nundi Yesu hari undi taye bari Yesu rero ngomba ko tumenya Yesu Kristo Yesu ninde. Icyo Paulo yabivuze ko ntaranavuga byinshi yavuze ku cete yandikiye abi Filipi igice cya mbere ku 18 yavuze ngo hari icyo biriko reka bisome hari icyo biriko kizima mu buryo bwose ari mu bujyajya ari mu kuri Kristo avugwa kandi ivyo ndabinezererewe kandi nzokwama ndabinezererewe. Ku murongo wa 15 havuga ngo mugabo bamwe ishari n'amahane nibyo bibatera kuvuga ibya Kristo abari bavugishwa no gushira ikira. Mu ncamake Yesu Kristo ni muzima Yesu Kristo ariho abantu bamuzi muri histoire ariko ntibamuzi mu bugingo bwabo abantu bamuzi avugwa ntibanavyemera hari bihari byinshi rero muri bihari ibyo tuvugiramwo tukerekana aho duhagaze tugashinga intahe Bibiliya ibyo twasomye ibyo twahuye ibyo twatahuye n'ibyo twizeye. Icyo ngomba mpere ko no kuvuga ko izina rya Yesu risobanurwa ngo umukiza. Yesu numukiza numukiza w'abantu. Izina Kristo mu rundi rurimi ni Mesiya hamwe ni mu Giheburayo andi mu Kigiriki risobanurwa ngo uwasizwe amavuta. Rero Yesu Kristo niyo sobanuro ngombye gusobanura mu guhera heza ndaza kuvuga amazina kanaka ya Yesu ariko ngenda ndavuga rimwe rimwe uko nzo ndiko ndatanga insiguro za kino cigwa. Ngomba kuvuga ko Yesu Kristo rero ari umwami n'umukiza. We want to see him as a Christ, the Lord. Kuko umwami mu Kirundi ntibisobanutse neza kuko mu Cyongereza king na lord mu Kirundi tuvuga umwami n'amajambo yatandukanye. Mu Kiswahili ho ni bwana na mfalme n'amajambo yatandukanye ko mu Kirundi tuvuga ngo n'umwami. Rero ngo batuvuge ko yabayeho ataravukira mu muntu uko akwiye bidashira niko ngomba kuvuga kuko nahari bihari bitari bike si benshi bemera ko yari ariho babona ko ari umusanzwe ahubwo twe tumwizera nk'umuntu kandi nk'Imana. Tuvuga kuvuka kwiwe ari nacyo gihe turimwo mvuga ubuzima bwiwe urupfu no kuzuka kwiwe tuvuge n'umuntu tuvuge nk'umuntu nk'Imana. Ibyo nabivuze ngoma ntangu rero moja kwa moja icyambere mperako Yesu yabayeho imbere yuko aza ku isi. Kano kantu karakaze kwera kwemeza ko yabayeho ataravuka cyane. Iki kintu kirakaze gose nk'abayisilamu urumva ntibakemera ntibacumva kirabahanga ariko niho kwizera kwacu guhagaze. Uko kwiwe
ntikumeze nk'uko abandi bana b'abantu bavutse, aho umuntu abaho kuva avutse. We yabayeho ibihe byose byo muri kahise. He existed in an eternal past. Ibyo tubisoma mu isezerano rishya, Yohana 1:1-2 avuga ngo ubwa mbere na mbere jambo yariho, kandi jambo yahoranye n'Imana, kandi uwo jambo yari Imana, kandi yahoranye n'Imana ubwa mbere. Ahandi bivuga na Bikolosayi 1:16-17 havuga ukuye, kuko niwe muri we ariho byose byaremewe. Ni muri Yesu ga niho byaremewe, ibyo mu ijuru, ibyo mu isi, iboneka n'ibitaboneka. Uri intebe z'icubahiro, urubwami, urubukuru, urubasha, byose byaremwe nawe, biremegwa kuba ivyiwe. Ari amajambo akomeye kweri. Ibyo twihweza turaba hano vyotwereka ko ariho kandi kafite ububasha. Rero yabayeho ataraza no ku isi, yarariho. Rero we yabayeho byose bitarabaho, kandi muri we niho byose bifataniye. Hari ibyo Yesu yavuze ubwiwe. Yesu ubwiwe yavuze ati ko ataraza ku isi, ko yari asanzwe ariho. Inshuro zitari nke yaravuze ko yamyeho kuva kera. Unza kubiza ibyanditswe byinshi, mvuga amajambo menshi yo mu byanditswe, nsimba byo mu mutwe gusa, byo nyumviye, my opinions, mvuge uko Bibiliya ibivuga. Ubihakanye abakanye ijambo ry'Imana. Yesu yavuze ngo muri Yohana 8:5-8 yarabwira ati nukuri ndababwire, Aburahamu ataravuka jewe namye ndiho, niko yavuze. Ahandi yivuga ibwiyo nyene Yohana 17:5 yavuze ngo nanone data unshimagizanye nawe, unshimagirishije bwa bwiza nahoranye ndi kumwe nawe isi itararemwa. Ngaya majambo yerekana ko Yesu yari asanzwe ariho isi itararemwa, yari asanzwe ariho ataraza ngaha ku isi ngo havukire, kuko rwari urutonde ngo aze avukire ku isi, yambara umubiri w'abantu, abe nk'abantu, kuko abantu bagoye kwemera icyo batabona. Rero umuntu bamwiboneye bakamana nk'umuntu akabana nawe, naho nyine ntibamwizeye. Bakeya bagira ubuntu ntibamwizeye. Icya kabiri ngira mvuge, Yesu yambaye umubiri w'umuntu. Yesu yambaye umubiri w'umuntu. Rero Yesu umwana w'Imana ihoraho yaje ku isi yiyambika umubiri w'umuntu. Dushobora kubisoma muri Yohana 1:14 avuga ngo kandi uwo jambo yihaye umubiri abana natwe, twitegereza ubwiza bwiwe, n'ubwiza bumeze nk'ubw'umwana w'ikinege, ava kwa se yuzuye ubuntu n'ukuri. Kandi kano karanezera, yaje yuzuye ubuntu n'ukuri. Ariko hazogaruka ikindi gihe ntatuzanana ubuntu kweri, yaje afise ubuntu, atuzanira ubuntu, twogakira ubwo buntu, twuba turonse inzira tugashika ku nteguro y'Imana. Rero Yesu yari umuntu vy'ukuri. Izina Yesu yakoresheje kenshi kurusha yandi mazina yagiye yivuga ko, yavuga ngo umwana w'umuntu, the son of man. Rero inkuru y'ubutumwa bwiza imuvuga nk'umuntu, yabayeho nk'umuntu, abwiza ubwenge no gukura no gushimwa n'Imana n'abantu. Luka 2:52. Yesu yaravutse nk'uko abandi bantu bose bavuka, arabaho, arakura, akora byose, ariko intumbero kwari kugira ngo yambare umubiri, bikunde ngo akore kwa cy'Imana, abantu bamubone, bamwige ko, bamwumve. Inkuru ndavuga ndanezerwa kuko tuvuga ibyabayeho subeshi no muri histoire atari ubuvyasaze. Nk'uko tuvuga ngo ni muri 2024 kuva inyuma y'ikivuka rya Yesu. Imyaka tukontorora kuva ivuka rya Yesu umwami wacu avutse, imyaka mbasimike 2024. Hanyuma ikindi, Yesu yari Imana vy'ukuri. Hano hari bihari namye mvuga abisilamu bobo bamuzi nk'intumwa, ntibamwemera nk'umwana w'Imana, ariko birishinga intahe ko ari umwana w'Imana, nubwo wishinga intahe ko ari umwana w'Imana, kandi turemera rero ko ari Imana. Rero Yesu ntiyari umwana w'umuntu gusa, yari umwana w'Imana ubwiwe, yari bivuze. Yohana 14:9 urashaka kubisoma ukabona neza ko ari umwana w'Imana. Ikindi gice kivyerekana Yohana 10:30 avuga ngo
jewe na data turi umwe. N'umutwe w'amajambo aho hantu nasomye hemeza ko Yesu na se bari umuntu umwe. Yohana 10:22 usomye ku mutwe w'amajambo herekana ko Yesu na se bari ikintu kimwe. Ngomaze kwijambo nyamukuru rero ry'uyu munsi ukuvuka kwa Yesu aha kwisi niyo sizo turimwo bantu himbaza Noeli. Ukuvuka kwa Yesu urumva ni igice gitoya mu bice byinshi ndiko ndavuga. Matayo 1:18 herekana ukuvuka kwiwe kudasanzwe kwabereye i Betelehemu. Nyina Mariya yarakowe na Yosefu ataramurongora, bamubona afise inda yavuye kuri mpwemu yera. Hano hari akabijya gahambaye kuko abantu ntibavyumva ukuntu umuntu ataramenya icyitwa umugabo yovyara. Hano hari ubasha bwa mpwemu yera, hano hari urutonde rw'Imana by'Imana yapanze mu buryo butangaje kuvuga ngo yambare umubiri aje tumubone, ariko bigaragara ko bitandukanye natwe ko twebwe tufise ba papa bo kwisi, ariko nawe ntase wo kwisi kuko Yosefu yaramureze so yamuvyaye kiratahurika kandi kirumvikana story yose uwo yijamwe akamenyere vyagenze. Ubwo byo gusoma ico kici cyose umuntu agasoma yobore ngene vyagenze n'ingene Yosefu yagombye kumuheba, ni inkuru ntagira nje koko ngavuye kuri Yesu ntagiye kuri Yosefu, ariko biragaragara harimwo ukuri kwinshi kubitahura ni mpaka mpwemu yaragendera umuntu kuvyemera no kuvyizera. Nakwe twagiye kuvyizera twabanze gukekanya mu ntanga ati ibintu kweri vyo bari ukuri. Je nagiye ko nubasha bw'Imana ko bukora cyandemera ndemezwa rero simpinga ijambo ry'Imana n'ubwenge butavyakiranya uku n'ukuri. Ubwenge bwanje burasizwe kumenya ko Imana yabahe bidashira, urumva biragoye no kumenya ko Imana izoha ibe bidashira. Niyo nakwe tuja tukazobaho ibe bidashira. Umuntu apfuye ntiyo abiheze azoba ibe bidashira, nabi bari umunyavyaha azoba mu muriro ibihe bidashira. Ibyo namamvuga nabivuze ncagiye. Hama undi muntu abivuga neza ni Luka mu gitabo ca Luka Luka 1:35 aduha makuru asa nayo maze kuvuga, ariko we ashami inkomezi nyinshi. Havuga uko umarayika aramwishura ati mpwemu yera azokuzako, ubushobozi bw'isumba byose buzogutera igitutu. Yabwira Mariya nico gituma uwera azovuka azokwitwa umwana w'Imana. Ibi byavuze mu marayika abwira Mariya ko umwana azovyara azomwita Yesu kandi azokwitwa umwana w'Imana. Nagenda aca akarongo ku mazina ya Yesu, niyo nza guhereza ko nza kujya amazina makeya ya Yesu kugira ngo dukore indunduro. Rero abahakana ukuvuka kudasanzwe kwa Yesu babahakanye ijambo ry'Imana. Abahakana ko yavyawe n'inkumi itaramenya icyitwa umugabo babahakanye ijambo ry'Imana, kuko ni message y'Imana, ni programme y'Imana. Nuto bitahoreye kwitonda akihangana ntapinge icyo utazi ntupinga kandi atatuzi. Utacemeye urumva ko uhakanye Imana, urwanije Imana ni bibi cyane. Nibuka gihe kimwe Yesu ariko aravuga ubutumwa ahantu, hama abigishwa biwe baramubwira ati tonya abantu bavuga mu izina ryawe kandi turi kumwe. Bagomba babuze umuntu wese amafite akantu kabita ntakinzigo nakatoba kanini. Yesu avuga ati bariki abatakwatugwanya bari mu ruhande rwacu. Burya n'amadini ntangariza abantu bavuga Yesu umwe ntibakundane bavuga umwe mbavyumvikana, kuko ubu utari ko arakugwanya ari mu ruhande rwawe. Nkunda kwigisha abantu harimo adoshika mu gihe bagatangara basanzeyo abo bataziga ku muntu wese yihanye azojayo. Wakire Yesu mwari munukiza mudasenga hamwe kandi utanamumenye apfa kukizwa gusa. Reka mbandanye rero mvuge ko umuntu abakanye ijambo ry'Imana hakanye ivyo yabayeho ubuzima bw'agahore. Yesu amakuru yose mvuga na ya Yesu utarashika ngaho onye. Hari abantu bavuga ati Yesu yavutse mu kintu cy'igitangaza. Icyonyo bisobanura gutabana. Yesu yavutse mu buryo bw'igitangaza bisobanura ko gutera abantu. Nubwo bw'igitangaza nubunyene kuko umuntu yavutse nyina Mariya atahuye n'umugabo ntivyumvikana numva mu bwenge busanzwe, kuko ubasha bwa mpwemu yera bwamanutse. Niyo nza Yesu yajemwo imvu yavuye mu ijuru aramanuka mu buryo bwa mpwemu yera yinja muri Mariya, hamamye atwarinda aza kuvuka. Icyo gihe mbere cyari gihe na Elizabeti
yari yasamye inda, yari yibungenze. yari yibungenze. Nibitangaza bisa ko Elizabeth yabyara Yohana umubatizi bavukiye mu gihe kimwe. Nabo mbere igitwa gitangaza byari byaravuzwe, byari byarahanuwe uhereye ku bya Yohana umubatizi n'ibya Yesu. Yohana umubatizi we ngene byagenze, hajya urabona ko sewe Zakariya yagiye guhereza, agezeyo aratebayo, kumareka amuha message ko azovyara umwana, ntigeze avyemera, yatwenza aruma. Zakariya avuze ati baka wewe umuntu nashaje nageseye n'umugore wanje karabaye bakivyara, ndikujya kwa Isaka kumwe yavuka Burahamu na Sara, yari barabatama imyaka 190. Aca kubitwa ati kubanza kubyizera uzosura kuvuga yavutse. Hama mba na Yesu gihe byaravuzwe imyaka amajyana bataraza gihe cya Isaya, yari porogaramu y'Imana, ni gitangaza kidasanzwe yaraje mu bwo buryo n'ubundi byumvikana, atase umubiri ahari mu mubiri byumvikana, ni gitangaza kuko ni porogaramu y'Imana y'agakiza kaje mu isi, aza guca muri Mariya, umuntu atigeze amenye icyitwa umugabo, atajyamanye n'umugabo, hanyuma aravuka. Uko yakuze kose gushika n'ibyo yagiye akora byaranditswe muri Bibiliya, ntabwo bisanzwe, niko twokivuga, ni gitangaza nyene. Mubandanya nakavuga ko yabayeho rero ubuzima bw'agahore, ntiyigeze acumura. Muco ngo he lived a perfect life. Twebwe abantu nubwo dukijijwe tujya muri Yesu Kristo twaracumuye, mbere biranashika tugacumura, birashika tukaraba nabi, birashika tugacumura. Nico kitagiye ngwiza kugira abantu kwihana, kwiyeza, kwitunganya. Ariko we ntibyasaba ko yihana ngo yiyeze ngo yitunganye. Nimba yari yiyeza ku bwacu, ntiyeza kubwiwe, ntacyo yigeze akora, ntiyigeze yiba, ntiyigeze asambana, benda akanavuge kurongora si icyaha. Yesu ntiyigeze arongora. Ariko nako abantu twe gusanga twarashushe tukanihuta cyane, ariko we imyaka 33 yo ku isi ntiyigeze amenya icyitwa umugore n'ibindi byinshi atagendeyemo. Bambwe ngo igize Imana, ariko yari Imana, ni gitangaza nyene. Hanyuma rero Abaheburayo 4:15 noherekana ko yahoze mu gahore ataciye gakoze. Andi havuga ngo kandi ntiyigeze kuboneka umuntu avuga nkawe. Yohana 7:46. Uko yavuga ubutumwa kweri Yesu nuko yakona ko bigenza, nta muntu yigeze aboneka ameze nkawe. Ko yavuye mu ijuru, ntiyari umuntu asanzwe. Rero ngo masime nje ku rupfu rwiwe, navuze uko yavutse, uko yabayeho, ngeze ku rupfu rwiwe. Rero kubambwa kwa Yesu cyari igihano gikomeye kidasanzwe muri ijya myaka nyene bamubambiyemo, ariko kandi rwari urukundo ruhambaye rw'Imana. Abaroma 5:8. Imana yatweretse urukundo rudasanzwe. Amavuga ko urukundo Imana yakunze abari mu isi rwatumye itanga umwana we w'ikinege ngo umwiza wese ntatapfe rubi, ariko ahabwe ngo budashira. Ariko nawe yamutanze, ubona ko yababajwe, akabambwa, agakorerwa ikibi, agapfa, hama agahambwa, akazuka, akaja mu ijuru. Kuna biherako twiteze kwaza nayo makuru yo kuvuga hajya ubutumwa bwose nama ndabivuga bufise izo ntambuko zitanu. Nta muntu avuga ubutumwa bya byibagira. Ni ukuvuga ko Yesu yaje akavuka, agapfa, agahambwa, hanyuma akaduga mu ijuru. Twiteze ko garuka, ntaragaruka. Byose byarabaye. Nk'Abisirayeli biteze kwaza aje kubacungura, urumva biri wrong, ariko hazoza aze kujana ishengero yakoye amaraso. Bafite programu yabo, ariko dufite programu yacu, tuzohwanyayo kweli, tuzohwanirayo. Hama rero urupfu rwa Yesu gwerekana urukundo rw'Imana, nibyo nayimvuze. Ntabwo yagiye ku musaraba kuko yari umunyantege nke imbere y'abansi bamwe bambye, akamukumbe kweli ko baramubambye, bamukorera ikibi, bamuvuma amate, bamutaborera ko impuzu, ararendeka, arahora, yabaye nk'intama bagiye kubaga, barafindira impuzu ziwe, arahora, aravuga amajambo ashikindwi ariko umusaraba. Ariko icyerekana ko hano Yohana 10:18 ngenda hasome. Yohana igice c'10:18 avuga ngo igituma data nkunda nuko ndekura ubugingo bwanjye ngo meze nsubire kubwabira. Nta numwe abunyaka kuko mburekura ku bwanjye. Mfise ububasha bwo kuburekura, mfise n'ububasha bwo gusubira kubwakira. Icyo nicyo cyagezwe nahawe na data.
cyerekana aho bamubahambye birata ntizari inkomezi zabo, wari umupangu w'Imana ngo aducungure. Yuda niwe yabikoze nabi tu byagoye akamugura hanyuma akiyahura. Urupfu rwa Yuda rurababaje kuko Yuda nawe nyene urabona ko yaragendanye nawe yarakoreye Imana, ariko gukunda amafaranga amafaranga si mabi, kuyakunda nico kibi. Amafaranga si icyaha kweli, ndakwikanyisha abantu bigisha amafaranga ni mabi ni mabi ni mabi. Amafaranga mu mufuko tuba tuyafise rero abantu bakavuga ko ari mabi ari mabi. Amafaranga yavuze na ukugenda yaza amafaranga ni ubwugamo, nk'uko ubwenge ari ubwugamo. Ego ni imizi y'ibibi Bibiliya bivuga kujya kumuriro. Umuriro none ntuzwi turinzo, ariko nta nzibu z'umuriro. Ni ukumenya rero ngene ubitunga. Rero Yuda yakunze amafaranga acagura umwana w'Imana nzima, byafite umutima kweri bigoranye cyane. Natwe niko niyo mageza dufise, usanga uko nandi bageragezwa ntitwe batwenga, natwe turageragezwa nkabo. Ariko Yesu kweri yatwetse urukundo rudasanzwe, yemera kuza arapfa. Si majambo yerekana ko yaratanze ubugingo bwiwe, yaretse aramubambamo kubita imisumari atari uko atari kwivanaho. Rero ikindi ngira mvuge, Yesu yapfuye mu kibanza cyacu. Iki kirahambaye ko umuntu wese amenya ko Yesu yamupfiriye. Yapfuye mu kibanza canje, yapfuye mu kibanza cyawe, mu kibanza cy'undi muntu uwo ari we wese. Abikorinto ba 2:5 havuga ngo umwe atigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke ukugororoka kw'Imana. Akango ngo kuka kw'Imana agaca kumurongo ko iyi niyo nza yonyene dushaka kubamwo abagororotsi, nta bundi buryo. Si kwitonda ngo tugende bukebwe guca tugororoka, oya, mpaka twezwe n'amaraso ya Yesu, twambara ugoroka kw'Imana, aho niho bikunda. Ibyo twakora byose bindi oya, tumaze gukizwa, tumaze kugororoka, nutanga urugendo gukorera Imana. Abantu benshi barihenda bagakorera Imana bataja muri hatuwa. Ni mpaka kwakira Yesu, kwambara ugoroka kw'Imana, ukabona gukora. Mbere mvuge ni izina ryacu kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Ibyo bitaraba umuntu abasimbye etape ntushika, bazogera ku muryango w'ijuru basanga ntibafite ibyangombwa. Mu gihugu niho kenda afite visa cyangwa passport baragusubiza inyuma kweli. Ngaho iwacu uje ugahashika ukasanga ufite bikwiye, barabwira ati subira. None icyo nukimenya. Ahandi havuga amajambo ni Abigalatiya 3:3 havuga ngo, Abigalatiya 3:3 havuga ngo Kristo yaducunguye umuvumo w'ivyagezwe, yakitse ikivume ku bwacu, kuko handitswe ngo azobavumwe umuntu wese amanitswe ku giti. Yewe ukurikirana vya Yesu kweri biteye ubwoba. Kwakunda kuraba filime ni ibintu biteye ubwoba bibabaje. Igihe filime zakunda kuza za sinema, abantu benshi bararira bakihana. Nuko gusa umuntu agira ubwoba hama bugahera. Butarahera uritondoka gukora ibyiza, ariko buheze umuntu acatimba. Abantu benshi ubuni bitimbe, umuntu afite ubwoba bwo gutinya igihano cy'urupfu cyangwa icyaro cy'icyaha, waca yihana. None rero tuvuga amajambo abantu bavyumve, bagerageze kwegera Kristo, biracyakunda ko niwenza no n'ubugingo gatoya. None umuntu yo kwihana kubera ubwoba bwo kuja mu muriro, cyangwa umuntu yo kwihana kubwo gukunda Imana? Vyose birakora, ariko gikuru ni ugukihana kubwo gushaka Imana. Ariko biherahe kuko bya muntu yizere abanza kumva, atacyumvise ntacyo ukora. Ukwizera kuva mu kumva ijambo ry'Imana. Iyo ijambo ry'Imana rize, ubwoba buragufata. Bugufashe rero hagati mu bwoba numvira icyo wokora. Benshi tubagwa kubw'ubwoba gusa, batiyumvira cyafata ingingo. Ufata ingo mu bwoba arateba kagwa. Ariko ubwo bamaze kuza hamwe ugafata, ugaca wiga, ugatahura, ukamenya, ugafata ingingo, aho urashika. Kuko usomye Bibiliya iraryoshe, uza gukunda Imana, umenye ibyitonderwa. Kubw'ubwoba ufata ingingo gihuti, mbende akadome kano kantu. Nicyo gituma mu mashengero abagore ni benshi, abagabo ni bake. Kubera iki? Iyo uvuze ikintu cy'ubwoba, abagore bagira ubwoba bwinshi cyane. Abagore ntupfa kubuza. Haba umugabo yihanye aba yihanye, aba yihanye. Ariko abagore uvuze ubutumwa hari bagura 1000, amajana n'amajana barihana. Basubiye muhira 3 canke 1 nibo bagororoka. Kasi ubwo simbeshe uzobigendeza ubirabe. Abagabo uvuga ubutumwa nta numwe yihana, bavuga atanga amafaranga ntaguha. Ariko nashikamira akavyumvira, agomba kuyatanga, arayaguha neza cyane. Yihana arihana, yihanye
nuko kiri rero kubw'ubwoba nta nubwo bane kubera ubwoba buje umuntu acafatana yicare yumvire nokora iki ukora ikintu wiyumviye wize neza nicyo novuga mu ncamake. Birumvikana abakunzi bacu ko vyiza no gukunda Imana, ugakunda Imana, atireka nkunda Imana, uyu umaze gukunda Imana ukora ivyo Imana igomba. Mwavuze muti kuvuka kwa Yesu akaja ku musaraba hama akazuka, abanza gupfa agapfa akazuka, hanyuma mu nyuma yaragiye mu ijuru. Mbega iyo Yesu yari kuvuka hanyuma akabambwa hanyuma agaca ahambwa bigaherera iyo, ntiyari kubacunguye abantu? ndabishikako ihangane gatanga nyuko maceko ingevuge ncenda bivuga ko biri muri bwo ibyo ngira mvuga Imana guhezagire tiko turajyana neza iyo ngiranje naho nyene. Yesu yapfuye rimwe rizima apfira abantu bose, nta wundi mukiza azobaho kuko isi nta wundi izokenera. Abaheburayo 9:26-8 kazo cyadakishura kuko iyo biba bityo aba yarakwiriye kubabazwa kenshi uhereye ku kuremwa kw'isi. Yamara ubu yabonetse rimwe kwiherezo ry'ibihe kugira ngo akuzeho icyaha ukwitanga. Umurongo 28 Aburayo 9:8 avuga ngo na Kristo nuko yamaze gutangwa rimwe ngo yishireko ibyaha bya benshi, azoboneka bwa kabiri atazanywe n'ibyaha, abonekere gukiza abamwiteze. Umve kano kantu, yapfuye rimwe rizima ntazosubira gupfa. Hinge mvuga kuzuka nuco uvyumva ko urumva iyahera yatazuka kari kuba kabaye. Hinge ndabisome aho nabitegekanirije uco vyumva neza. Ukuzuka kwa Yesu, Kristo yapfiriye ku musaraba ahamwe mwitongo rya Yosefu, ariko no munsi ntari mumva. Ku munsi ugira gatatu yarazutse ava mumva, ni muzima gushika ibihe byose. Abaroma 6:9. Kuko tuzi ko Kristo amaze kuzuka mu bapfuye atagipfa, ntazosubira gufirindi, yarapfuye ntagisubira gupfa. Hanyuma urupfu ntirukimuganza. Ukuzuka kwa Kristo kwarangije ikuwa cyo ku musaraba. Kristo aguma mu rupfu ntiyoshe kuba mukiza, yanyisho yangiye. Iyo aguma mu rupfu ntaveyo ntibaye mukiza. Kuko icyo bitubwira kuko yapfuye akavayo vyerekana ko nitwapfa tuzovayo. Iyo apfa akagumayo nakwe dupfuye twohezeye, ariko yapfuye avayo. Eka gucungwa kwacu ku buryo butatu. Abantu bazi incungu y'umutima gusa, hacungurwa ibintu bitatu. Umuntu afise mbere ku mubiri, nje ku mushaha, nje no ku mpwemu, byacunguwe byose. Ubugingo ni nafsi gutanya impwemu. Impwemu n'umushaha bavuze ubugingo umuntu w'imbere hamwe ibintu bibiri. N'umubiri rero yabicunguye byose. Impwemu n'umushaha agakiza kabo bose niko baza abantu. Akumubiri ntibakazi. Ajya kumubiri duhera mu gusenga bwe bagakira. Na cyage nitwaza mu bwami bw'Imana tuzoba ducunguwe burundu. Igikorwa yaragihejeje ariko yarapfuye. Murako tutopfa ntiturapfa. Abantu babibaza ngo nitwari gupfa, turapfa ko ningaruka y'icyaha. Ntabwo yako ingaruka y'icyaha kwe, ngaruka y'icyaha ko zicyaha gumbo wari mu Kristo usambanye sidira gufata. Wivyo bakagufata urafungwa. Umwije uzogenda wihanya cyo bitwaye. Ivyo birahari rero iyagumayo ntazuke. Kariko ingeso mayindi mirongo ishigikiro y'uko ndavuga. Sibyo navuze ngo iyaguma mu rupfu ntiyoshe kuba umukiza. Kuzuka kwiyo kwerekana neza ko Imana yakiye kimazi yatanze ku musaraba. Kuko yakoze cyaremewe. Paulo abivuga muri Korinto ba mbere 15:17 abivuga uko. Ariko asangwa Kristo atazutse. Ukwizera kwanyu nukubusa, muracyari mu vyaha vyanyu. Urumva yatazuka nta vyaha twovuyemwo, yagumayo. Ariko kuba yarabyutse
kweri ni umucunguzi yaducunguye dufite intsinzi nicyo twari dusebera ukuzuka gusa ubuzima bwa Yesu si ukuvuka gusa urumva nuko nabivuze ukuza ku isi ukuvuka no kuducungura ako kuvuka ni intango yo kuducungura kwacu yavuze ngo zitwa umukiza azitwa umutabazi azitwa umucunguzi umwami nari maze menshi bamuhaye abamuvuza ataraza rero bigaragara kukimenya ni cyiza kweri ko kugira ngo atunganye kwa ciwe nukuzuka akaduga mu ijuru no yarahejeje gusa akiri musaba yavuze ngo byose yarangiye byo kwacungura yarahejeje ariko kuko amaze gupfa ibindi nabivugwa ntimenyekana cyane ibyo yakoreye mu kuzimu akanavayo igituma bitavuga kenshi haba impari nyinshi buri kuvuza ijambo haza kugwanya bazana impari rero niho nadutegura ukavuga ikintu uzaho cyanditse uzi neza uvuze ikintu utanditse ni ibyiyumviro byawe ni opinion rero abantu batanga ama opinion bitananditse ntabyo je no harira ariko icyanditswe ndagisoma nkagihagararako nkaba none agipfira rero ngomba nje ku musozo mpiraheze inge mvuge kuzuka kwa Yesu no mpirahereza nyene ukuzuka kwa Yesu kwerekana ko abapfuye bazozuka Yesu yahinduye urupfu ubusa ubugingo no kudagipfa abiserurisha ubutumwa bwiza aha ni muri Tito cya Paulo yandikiye Tito nice cya kabiri Paulo yandikiye Timoteyo igice cya mbere ku murongo w'icumi ukuzuka kwa Yesu kandi gutanga isezerano k'abantu biwe abakristo apana abakristo bazozuka kuko abakristo umuntu arabatakibira mu Kristo atari no wa Kristo ko ari mu idini member w'icece ariko mukumvise neza hariho abakristo na abakristo abiwe naho rero abo rero bazozuka rero yanditse ngo mu Filipi 3:21 tweho iwacu ni mu ijuru no twiteze mukiza ko azova niwe mwami Yesu Kristo azohindura imibiri y'ubufafara bwacu ishanywe n'umubiri n'ububwiza bwiwe kuko afise ubushobozi bw'umubashisha kwigandurira vyose ijambo kandi yaryoshe kwere dufite ivyizwa iwacu ni mu ijuru umuga naho twavuye mu Burundi tukazino amwe babeshe ngo ino ni mu ijuru kweri angasi mu ijuru twama tugifirmento guhamba abantu bama bapfuye apasteri barapfa bungere bagapfa abantu barapfa abana inzwa zigapfa ino turahamba kandi bariyahura bandi urumva nta juru turimo nga tuzorijamwe iwacu ni mu ijuru turahiteze corona yaduhakije bavyibuka twambara amaske n'ibindi vyinshi malaria dukubita turagwara imigongere miguturika dukora ubuzi wewe wumva kweri reka tunezerwe imisi mike ku isi tuhari ariko ntawe ugomba guhereza uko ntawe ugomba guhereza aha kweri Imana ivyumve turayikorera tuzorangiza amahoro tuze tubane na Yesu twagiye mu ijuru tuzojeyo ntiturahabona Jesse nkunda kubesha abantu bo babesha ngo baragiye mu ijuru baragaruka harabagiye simpakanya ariko n'abatagiye bagomba kuvutiya abantu ngo bavyumve n'abandi bakavuga ngo Imana iravuze Imana agiye ibintu muri jewe ariko sibyo nirashe ngo Imana yavuze ngo Imana yambwiye ngo kuko umuntu avuga amajambo kenshi ngo bamwumve amwemere nsomye icyanditswe cya Bibiliya ni Imana ivuze kuko nsomye Bibiliya nibwo bahanuzi ni icyo navuga rero ko abantu bagomba kuimpressinga abantu twiteze ko iwacu ndiko ndaheza iwacu ni mu ijuru nta kugwara nta gukena nta gutandukana nta gufisha kuri iyi si tonye ubugome bwinshi dukorewe ibibi byinshi tuhanganiye byinshi kundi ruhande kusanga twavuze itari bike kuko kira muntu aranyegeza ibyo akora inaye tuzogira nuko bazotona akavuga ati uyu muntu ni umukozi w'Imana uyu muntu arihangana nizo kwiyata ngo dukora ibintu nibi abatubona bazodushinga intahe mugera heza muri conclusion amajana ya Yesu navuze nahire kuvuga ko Yesu ari umukiza nuko amashika amvuga nkashikandwe navuze ko Kristo ari Mesiya ari wasuga amavuta navuze ko ari umwana w'umuntu niryo jina yishigiye ko shekeshi navuze ko ari umwana w'Imana twagizera ni umwami w'amahoro ni umwagazi w'intama w'Imana ni umwami w'abami aha mucongoza ni Lord of Lords King of Kings byose birakora hari n'ayandi list Yesu ninza no n'ubugingo Yesu ni umuco w'isi ni umuzabibu w'ukuri n'amazi y'ubugingo yitwa jambo w'Imana ni umunyanazareti list ndavuga ndiyohera nawe ndazuza amazina menshi kandi buri zina
umuntu yorifata kwinsiguro akayisigura ariko mvuze mu ncamake bya Kristo Yesu. Shimye abanyumvirije, Imana bahezagire nawe Imana guhezagire. Murakoze cyane. Ndiko ndaheraheza ibihari Paulo arabitoza. Hari ibihari bibi, ibihari umuntu yemeye kujamwo ni ibihari byo kurokora umuntu, ako guharira umuntu ateteya idini n'ibindi. Mperuke kwiga ikigwa cyitwa apologetics, cyitwa kutetea imani, gisaka umuntu yitonda kwere. Urazi guharira ukanatsindwa ugasanga ntavyuzi, ugasanga barya barabikurusha. Itonde cyambere ku bugingo bwawe, menye iby'Imana bishyire mu ngiro, hanyuma wumvise mpema gusunika kuvuga ijambo ry'Imana rivuge, atawumva hora. Nico navuga, reka nsenye Imana, tuvuze bya Yesu. Imana ihabwa icubahiro ko itwemeje gushoje gukora kino gikorwa. Reka nsenye Imana rero. Mana yera, we ugorotse mwiza Yesu Kristo, tugushimira umwanya turonse wo gushinga intahe, tuvuze ijambo ryawe Mwami, turayisengeye ngo uri bubasha nkuko ryagize ubasha muri Efeso, rigire ubasha mu mitima yacu twebwe ubwacu tuyivuze. Mwami Yesu Kristo, rigire ubasha mazoryumva, dusenge bazodukurikirana agakira kino kiganiro bakacyumva bakagiheza. Mwami, nukuri ijambo ryawe ribakize, abagwaye ribakize, abihebuye ribaremeshe, abari bafise confusion bagiye gutahura. Mpwemu yera aratahuza, niwe atuma abantu batahura, niwe yagize abantu ivyaha, abo kwihana bihane, abo guhinduka bahinduke, abo kugira umutima wo kwizera bagira umusimamo. Mana, kora muri ijambo ryawe urokora abantu bawe. Inzambo rimwe kuvuga ntituze umunsi n'isaha, aho izovuga izosanga twiteguye, nabumva kino kiganiro bitegure. Tuye kwitegura, tuye kwa maso, kandi tugira ubuntu ude kuzokubona. Twumvise ngo iwacu ni mwijuru, uri umwana w'Imana, uri umutabazi, ni wenza no kw'inubugingo, ne twake twizeye ducemwe turashika. Urakoze kuvyumvise kandi kubikoze, ni mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza byo nizeye. Amen. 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 Amen.